tere tulemast tagasi uude videosse. Selles videos ma näitan, et kuidas saab installida neid Weekly snapshotte. Teil on nüüd vaja seda snapshoti, seda asja tirida. Näiteks kui lähed mujal.com, et siis siin on get snapshot here. Sul on vaja mõlemat, seda Minecrafti jarri ja siis seda serverit. Selle jarri. Ära ei tiri ekset. Ekse on paha. Vaata siis ootad, kuni need tirivad ära on ja... Nüüd on vist tiritud, jõpp. Paned kõik kaki kinni siin omal. Jah, siin on Camp Asia, see on Outer City. Kuna Camp Asial on päevad, siis ma ei saa salvestada selle mikri häält, vaid salvestades veebiga mikri häält, mis on pädev veits. Nii, ja nüüd võtad need kaks faili, teed Ctrl X. Siis kirjutad siia app data või siis kui sul on XP, siis kirjutad run ja siis kirjutad sinna run ja app data. Ja siis tuled siia, teil seda kohta ei ole. Lähete, noh, panete need siia algul on ja siis lähete pinni ja siis see, mis teil siin on, näiteks 1.2.5. Teete rename ja siis teete näiteks Minecraft A. Siis võtate selle, mille te just tirisite. Oi kurat, mida vitamiin see nüüd tegi? Tõblid. Võtate selle järgi ja siis viskad siia pinni. Niimoodi, et see asendab. Või no mitte ei asenda. Vaat see on nagu eelmine, mis me just tegime. See on 1.2.5 ja see on 12 weekly 20s. Ja siis nüüd te teete uue kausta. Nimega server. Kui te tahate teada, miks seda kohust vaja on, siis vaadake 12 weekly 25 seda ja siis muudu server ja siis siin, eks jah. Ja nüüd ma vahetan recorderid ära ja ma tulen kohe tagasi. Ja nagu te nüüd näete, on teil snapshot installitud. See töötab kõikide snapshotidega, kui teil peaks tekkima selline loll kahtlus, ma ei tea miks. Nii et, jah. Sorry, et kaks päeva videos ei tulnud. Mida veel? Nüüd ma asun veel ühte video kohe tegema. Ma ei ütle, mis on, vaid te näete siis, kui see tuleb välja. Eelmise rekorderi hääl on veitsa peda, sest et ma mässasin nende pitchidega, ehk siis hääle kõrgustega. Ma olin haige chipmunk ja siis ma ei saanud seda tagasi normaalseks. Ja see oli kõige ligi lähedasime, mis ma teha sain. Nii et like, suba, komment ja tšau.